Kodi ndi zoyenerera kuti anthu amene ayimisidwa ntchito ngati ma Director General tana ndithu kuti ku MBC, ku MACRA komanso ndithu ku bungwe la NRB akuluakulu kumeneko ayimisidwa ntchito maka pofuna ndithu kuti afufuzidwe mmene amagwirira ntchito kumeneko. Komano ndi zoyenerera kuti anthu amene akamaliza kufufuzidwa abwerere maofesi mwawo maka amene amagwirira ntchito kumeneko. Mafunso amenewa akubwera maka posati ndithu kuti anthu amene amasankhidwa kuti apange head institutions amakhala zoti akuziwa mandate ya institution imeneyo komanso zolinga zake ndi zofuna ndithu kutumikira nzika za dziko. Ndi mmene anagwira ntchito makosana atatu amenewa kodi anagwira ntchito motumikira nzika za dziko la Malawi. Mafunso amenewa akubwera mosatengera kuti mwandale komano in general kodi makosana amenewa anagwira ntchito motumikira nzika za dziko la Malawi. Tikuyamba ndithu ndi ku MBC kumeneko ndithu amasogozedwa ndi a George Kasakula ngati Director General kumeneko. Tikatenga ku mandate ya MBC amanena zonena kuti ntchito yawo ndithu ndi kuphunzitsa, kuziwitsa komanso ndithu kusangalatsa nzika za dziko la Malawi. Komano zinthu zimezi amapitiriza maka kunena zonena kuti MBC izi zipanga ndithu mwaukadaulo mosata malamulo komanso ndithu moyima pawokha mosapanga ndithu mantha ndi ena aliwonse kandi andale kandi chani amagwira ntchito ndithu akuti mwa independent. Ndimene ndithu amafotokozera kumeneko ku MBC kuti malamulo awo amatero choncho. Ndiye tikatenga imene imagwirira ntchito wireless ya MBC pa mapulogalamu zake kodi amakwaniritsa zimenezi, amayima pa independent, amaphunzitsa ndithu nzika za dziko la Malawi, amapereka uthenga woyenera ndithu ku mtundu wa Malawi mu ulamuliro wa amene a George Kasakula maka ndithu usogoleri wa amene a George Kasakula. Poyankha funso limeneli muona zonena kuti ndi zokayikitsa kwambiri kuti amene wa MBC amapanga zimenezi. Anthu ambiri ndithu analuza chidwi ndi MBC mmene imagwira ntchito zake. Mwachitsanzo ndithu kunali pologalamu yawo imene amadziwika kuti Timvesese. Pa pologalamu imeneyi amatenga ndithu pafupi mwina 1 hour ndi maminitsi. Ndiye panali ndithu azibambo kuyambira amene a George Kasakula mkulu wa MBC, pamakhala ndithu a Halfrez Mvula komanso panali a Kevin Pekasambo ndi makosana ena pamenepo. Ndiye kuti magweba otsutsa boma nthawi imeneyo kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko padakali panopa amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, pamene amayankhula zambiri zowanyoza amenewa. Zinthu zimene zoti amaphunzitsa dziko, amatumikira dziko kapena amasangalatsa dziko. Tinaona ndithu kuti zitafika povuta kwambiri mtsogoleri wa dziko padakali panopa amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika anazalemba kuti kalata kulembera bungwe la MACRA komwe ndithu wamkulu wake anali ndithu amenewa a Daud Suleiman. Kuphatikizapo sakuti anazalembera amisa Malawi komanso kumene ku MBC anazalembera kalata ndithu kuwapempha kuti asiye pologalamu imene amati Timvesese chifukwa kuti amayankhula zambiri zonyoza. Tikupempha kuti zambiri zake tikuzitsata bwino nkhani zake zimene zikuzungulira zokhuzana ndi amenewa a George Kasakula. Mtsogoleri amene anayankhula ndithu ku msonkhano umene anachititsa chakunjambako ngati kumbukira bwinobwino mu nyengo ndithu ya kampeni. Komano mukufotokoza kwawo akuti palibe yankho lina lilonse limene linachoka kuchoka ku MBC kuchoka ndi kuti kandete ku MACRA palibe china chilichonse chimene anapanga kumeneko. Ndiye tikatenga ndi mmene amagwirira ntchito pamenepa amatumikira nzika za dziko la Malawi makapo wasangalatsa, kuwaphunzitsa kapenanso kuwaziwitsa. Ndi amenewa a George Kasakula akuyenera kubwereranso ku MBC kapena yayi. Pamene tikapita ndithu ku bungwe la MACRA kumene wamkulu wake ndi a Daud Suleiman amene tikuyankhula kuti panopa awayimisa ndithu pa ntchito kudikira kuti afufuzidwe bwinobwino. Ngati zingayendere ndithu abwerera, koma ngati sizingayendere bwino ndiye kuti akulu amenewa apezeka zonoti ndithu awerusidwa kumeneko. Ndiye potengera ndi mandate ya MACRA ndiye kuti amaonetsetsa zonena kuti akupanga enforce komanso kuonetsetsa zonena kuti malamulo okhuzana ndi zauthenga kandi kuti uthenga umene ndobwera pa television kandi kuti pa ma social media pa kandi kuti ma network providers kandi kuti ndi ama company ngati Airtel, TNM ndi ena otero amene ndoti akutsatira malamulo okhuzana ndithu ndi Communication Act. Kuphatikiza pamenepo amayesetsa ndithu kuti aziteteza nzika kumbali yokhuzana ndi cyber crime. Tikupempha kuti nkhani zimenezo tikuzitsata mbiri maka. Komano potengera ndi mmene anagwirira ntchito amene wa Daud Suleiman kodi anatumikira nzika za dziko la Malawi, anapindulira ndithu nzika za dziko la Malawi pa nthawi imene anapasidwa kuti agwire ntchito kumene ku bungwe la MACRA. Chitsanzo ndi chimene tafotokoza bwinobwino cha ku MBC kunena zonoti anapereka ndithu chidandaulo
Peter Mutharika nthawi imene ndithu ali ku opposition kunazo kuti MBC ikwanyoza kwambiri malo mwake iwo ndithu ngati bungwe limene limaona za ma media houses ngati MBC ndi ena onse a private amene ndithu kuchitapo kanthu kayendere kukalesa amene wa MBC kuti asiye kupanga zinthu ngati zimenezo. Komano kodi amakla anapangapo chani? Anakhala chete kusonyeza kuti samatumikira nzika za dziko la Malawi, malo mwake ndithu amatumikira achipani cholamula mu nthawi imeneyo cha Malawi Congress Party. Chifukwa chonena kuti zimene ankachita MBC wa iwo ndithu amadziwa bwinobwino, makapotenga ndi nkhani zimene zimamveka kuti anthu amenewo amapasidwa ndithu kenakake ndi akuluakulu a chipani cholamula nthawi imeneyo ndi chonga choti azinyozesa mtsogoleri ndithu wa dziko padakale pano pa a Professor Arthur Peter Mutharika, chimene ndi chisimikizo kunena zoti a Daud Suleiman anakanika ndithu kutumikira nzika za dziko. Kupatiza pamenepo tinaona ndithu kuti kunali nkhani yokhuza ndi kugulidwa kwa mashini amene pa Chingerezi amati spy machine. Mashini amene cholinga chake amafuna azichita ukazitape maka ndithu kuti azisuzumira kuti nzika za dziko la Malawi zikupanga chani. Kandi kuti mauthenga amene amatumizana anthu ma private iwo ndithu amapita kumakasuzumira mauthenga amene zimene ndizosemphana ndi malamulo. Nkhani imene yambiri kuitsatira bwino kuti kunali ndithu ma injunction kuchoka ndithu ku bungwe la ACB makakagulidwe ka mashini amenewa. Nzika zambiri zinaonesa kusakondwa makachifukwa cha dongoso logulidwa mashini amenewa. Pamene bungwe la ACB mu August 2022 anazamisa ndondomeko yogula ndithu mashini amenewa kunoti kunali za chinyengo zina zake. Tinaona zoti makosana amenewa analimbikirabe kuti mashini amenewa agulidwe. Mu chaka cha 2023 mashini amenewa ndithu anayepangaso zona kuti agulidwe ngakhalenso kunali za chinyengo zina zake makazokhuza ndi macontract. Zomwe tikatenga ndi ndalama zimene amati agule mashini amenewa zinali pafupifupi 20 billion Malawi kwacha. Tikapita ndithu kuma dollars imakhala 22 million US dollars. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti mu chaka cha 2025 cha mu April menemo ngati musali March mashini amene ndithu anapeza kuti agulidwa pa ndalama zokwana 21 billion Malawi kwacha. Ndi mashini amene mutati muone samafuna ndithu kutumikira nzika za dziko, agulidwa mwachinyengo, macontract ake osayenda bwino, apeza zoti panepo ndoti aononga misonkho ya Malawi. Kuphatikiza pamenepo cholinga chake sonchofuna zoti azichita ukazitape kwachitatu ukazitape nzika zimene zimapereka misonkho kuti anthu amene azilandira ndalama masalarizi ndi zina zotero. Ndi amene wa Daud Suleiman kodi anatumikira bwino nzika za dziko la Malawi. Tikapita ku bungwe la NRB kumeneko Mphaso Sambo nawonso ndithu anali nkhani zawo maka pamene timapita ndithu ku nthawi ya chisankho amapeza zona kuti malo moti azigwira ntchito yotumikira nzika za dziko la Malawi zimaoneka ndithu kuti amenewa amatumikira chipani chimene chinaliko mu nthawi imeneyo. Tikumbuke kuti ambiri natsatira bwino kuti amenewa amapangira ndithu ma ID ku Kanengo ku warehouse ndithu ya chimanga kumeneko kandi a NFRA kandi achane koma amapangira ma ID kumeneko zomwe zimaperekanso chiopsezo kunazo kuti amenewa ndithu amatumikira chipani cholamula mu nthawi imeneyo. Chifukwa amene zimamvekera nkhani zokhuza ndi ma ID amenewa zimamveka ndithu kuti amachitidwa mwachinyengo. Kuphatikiza pamenepo mmene amachita ndithu kalembera wanzika kuti ndithu anthu azaponye voti zimaoneka ndithu kuti amenewa Mphaso Sambo amakondera ndithu mbali yomwe chipani cha MCP chimachokera makamaka ndithu Central Region zinthu zake zimayenda bwinobwino kuphatikizapo ndithu madera ochepa ku chigawo cha kumpoto. Komano tikapita ku chigawo cha kumwera zimaoneka ndithu kuti kumeneko kunali mavuto kwambiri makatu kunapezeka zonena kuti anthu ambiri sanalembese kumeneko zimene tikakumbukira ndithu mbuyomu chipani cha Malawi Congress Party amachita kusangala m'misonkhano kunena zona kuti kumeneko akuti anthu sanalembese ambiri zomwe mukuona kwawo amaona zona kuti zindi advantage ku chipani cholamula nthawi imeneyo cha Malawi Congress Party. Komano zonsezi gwero lake ndithu linali bungwe limene la NRB limagwira ntchito ndithu motumikira chipani chimenechi cha Malawi Congress Party maka kumapanga ndithu sideline dala. Chifukwa chani? Chifukwa choti kumachoka ndithu zipani zotsutsa maka chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi mukaphatikiza zinthu zonsezi kodi makosana amenewa amagwira ntchito motumikira nzika za dziko chifukwa kamapereka service amene ndithu kuti asamakhale bias azima ndithu pa chilungamo pa independent. Ndi makosana amenewa amene agwira ntchito maganizo anu ndotani abwere ku mabungwe amene akafufuzidwa kapena ndithu awerusidwe. Ngati maganizo alipo mutifotokoza mu comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu.
saiwalire kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndewu zitha kufikirani mosavuta.